Tumi silun magile na ami silun. Jonomonor poredi, te nahi debologot jonom oyegoi. Bekkun dojjon age. Hello, mo hosbe viewers, aja gorong tumi gom ago. Te mui ecche jangotte ole mondirot, actually ecche ole Modhu Purnima, senotte mui mondirot jangor, hoi mas pore daily mondirot jangor. Te se pariba ami ekko ticket guri, ittun ticket guri gurai metrot guri jebongoi. Te ami ikkunu ticket-tan loi lai ami jer metro han jabore, metro gan ami wait gorir jebatte. Te se pariba honna honna metro no dege, jigune metro suri no pai, sigunore hongotte thik se gom lage metro ni sorode thanda puro AC bola. Te tomar ecche mo video bo thik se gom lagibo, video bo skip no goccho. Te se poredi ami di dagedi lak peye, te ek loge didi sutto jer, ibe hala silum sube ole didi oi, te yellow silum kurta pinnebo ole buji oi mor. So guys, मैं finally पहुंच गई हूँ मंदिर। तो मैं अभी दिखाने वाली हूँ मंदिर कैसा है। अभी जस्ट ये रही, मंदिर में पहुंच गई हूँ मैं। चलो अभी मिलते हैं मंदिर में। Te bebelok mui bidire sumilungi, te se pariba. Emile ole actually mor somajje hoi mas prai bojor pore lak pabe oye. Te sengeragan no degai dibo camera ganot, te bili camera ebar no sai. Te mui ikkunu ole pinno dan gurim. Te henjan lage tomar ecche, actually ecche puro manuj hom, manuj no ejon, ami benne potte jadi lumei. Te tumi hane hekke guri Buddho pujo mano, te Delhi idu ole hingiri manon, henjan lage tomar? Te bebelok loge se pariba, ei gabujje dagi thik se hammo puro mondirot song banadon, mane dayok dayogunore hana habebatte, mix sabji banadon, aro hi hom dal banadon, thai katte banadon. Jane gom lage aro sade thik se hammo. Te milegun comment guri oye honna honna single ago. Tomatte bule dun male ekko. Te se pariba hub gom lage. Te hudu sattan puro dol, puro taja, moricho baje baje aro thik se sodobo ene puro gom lagibo. Te tumi se pariba thik se mane hi hom manuj hom oyon ecche, actually hobor no pane ecche Modhu Purnima, hono jone no jana jadi gurinei senotte hom manuj ecchon ecche. Te ami ikkunu ole Buddho pujo nejer. Te tumi ekko se pariba ami Buddhogunore siyongani gojei purelong. Te gojei gojei ikkunu ami Buddhottun prarthana guri gurai nigilibong. Te se pijedi ikkunu bhante dagi etton Buddho pujobo suru guribatte. Dan sil bhabona amare sigeyo. Guri no guri no, sot accident oye, te sot mojje moronor poredi, te nahi debologot jonom oyegoi. Te ami ikkunu ole bek bebunun bujinei hana her, gabujje dagi amare hana habadon, song habadon. Te se pariba alu don, aro del don, puro thik se gondo tona thik se sot oye. More thik se sot peyong, jani gom lakke hade. Beguni sabarang sinodon, sabarang gabi bile hedakkoi dol dol mile. Te se pariba hinang hon sabarangani puro thik se dol, purani ode bek sabarangani neja. Roomot an mone hoyede thik se gurinei. Hintu sekkani sabarang do ani bore no ebo. Te hoyekkani sini sona anne bani dagette magi mogai. Te video bo bej lamba or, aja gorong tomar gom lagilo ei video bo. Ar jodi gom lagile like, comment, share guri do. Te aro next video bot milibong bekkuno tomar loi. Thank you for watching. Bye.